Save the wild, protect the sky, let oceans sing, forests rise. Every creature, big or small, needs a place, a home for all. Wild animals, vahşi hayvanlar. Bear ayı, bison. Camel deve, cheetah. Şempanze. Crocodile, timsah. Deer, dolphin Yunus. Eagle, kartal. Elephant, feel. Falcon, Şahin, zürafa. Gorilla. Horse at, kanguru. Koala, bear. Lion, aslan. Lizard, kertenkele. Monkey, maymun. Octopus, ahtapot. Ostrich, deve kuşu. Owl, baykuş. Penguin. Polar bear, kutup ayısı polar bear. Rhino, gergedan. Seagull martı. Seal, fok. Shark, köpek balığı, shark. Snake, yılan. Squirrels in cap. Tiger, kaplumbağa. Turtle, kaplumbağa. Whale, balina. Zebra. Wild and free, let them be in jungle, land and sea. Protect their homes, keep them safe. Every life has its own place. Animal habitats, hayvanların yaşam alanları. Jungle, forest, orman. Water, su. Land, kara. Grassland, çayır. Sky, gökyüzü. Sea, caves, deniz mağarası. Ocean, okyanus. Desert, çöl. Mountain, dağ. Animal kinds, hayvan türleri. Mammals, memeliler, reptiles, sürüngenler, reptiles, birds, kuşlar, carnivores, etobur, etçil hayvanlar, herbivores, otçul hayvanlar, vertebrates, omurgalılar, warm-blooded, sıcak kanlı, warm-blooded, cold-blooded, soğukkanlı, cold-blooded. Wild and free, let them be in jungle, land and sea. Protect their homes, keep them safe. Every life has its own place. Save the wild, protect the sky. Let oceans sing, forests rise. Every creature, big or small, needs a place, a home for all. Of animals, hayvanların vücut bölümleri. Claw, pençe, ear, kulak, fin, yüzgeç, foot, ayak, furpoz, kürk, nail, tırnak. Neck, boyun, paw skin, deri, stripe, şerit. Teeth, diş, trunk, felin hortumu, wing, kanat, adjective, sıfatlar, cute, pretty, sevimli, şirin, cute, pretty, dangerous, tehlikeli, enormous, devasa, excellent, awesome, harika, fast, hızlı, funny, komik, eğlenceli, heavy hour, incredible, inanılmaz, incredible, interesting, ilginç, large, big, geniş, büyük, majestic, heybetli, muhteşem, poisonous, zehirli, sharp, keskin, strong, güçlü, unusual, alandışı, unusual, wild, vahşi,
wild, washy, wild and free. Let them be in jungle, land and sea. Protect their homes, keep them safe. Every life has its own place. Words, diğer önemli kelimeler. Extinct animals nesli, tükenmiş hayvanlar. Endangered animals nesli, tükenmekte olan hayvanlar. Kill öldürmek, hunt avlamak, hunter avcı, prey av. Endangered, tehlikede endanger. Global warming, küresel ısınma. Habitat, yaşam alanı habitat. Destroy, yok etmek, tahrip etmek. Protect, koruma. Safe, korumak. Cut trees, ağaç dikmek. Cut down trees, ağaç kesmek. Cage, kafes. Heat, clean, temiz tutmak. Pollute, kirletmek, Wear, fruit, giymek. Effect, etkilemek, Damage, zarar vermek, Educate people, insanları eğitmek. Become extinct, suyu tükenmek. Ifham, zarar vermek. Atak, saldırmak. Survive, hayatta kalmak. Size, büyüklük, size. Weight, ağırlık, lifespan. Yaşam süresi, lifespan. Population, nüfus, Take precautions, tedbir almak. Diet, yiyecek. Beslenme, diet. Wild and free, let them be in jungle, land and sea. Protect their homes, keep them safe. Every life has its own place. Save the wild, protect the sky. Let oceans sing, forests rise. Every creature, big or small, needs a place, a home for all. Making simple suggestions, basit önerilerde bulunma. We should stop global warming, küresel ısınmayı durdurmalıyız. We should take precautions immediately, hemen önlemler almalıyız. We should plant trees and stop polluting the environment. Ağaç dikmeli ve çevreyi kirletmeyi bırakmalıyız. We should pollute the environment or cut down trees, çevreyi kirletmemeli ve ağaçları kesmemeliyiz. We should save wild animals, natural habitats, yaban hayvanlarının doğal yaşam alanlarını korumalıyız. We should educate people, insanları eğitmeliyiz. We should stop overhunting, aşırı avlanmayı durdurmalıyız. We shouldn't hunt wild animals, yaban hayvanlarını avlamamalıyız. We should keep seas, oceans and their habitats clean. Denizleri, okyanusları ve yaşam alanları temiz tutmalıyız. We shouldn't kill animals for their skin, derileri için hayvanları öldürmemeliyiz. Save the world, protect the sky. Let oceans sing, forests rise. Every creature, big or small, needs a place, a home for all. Wild and free, let them be in jungle, land and sea. Protect their homes, keep them safe. Every life has its own place.